Azul fell-awen, ass-agi ad wen-id-xedmeɣ aɣrum uquran. Dagi ṭṭfeɣ awren-nni moyen. Mačči d arqaq, mačči d azuran. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad s-rnuɣ zzit n tzemmurt. Neɣ ma ur tesɛimt ara zzit n tzemmurt, xedmemt zzit nniḍen. Ad ɛeddiɣ ad rwiɣ awren-agi akked zzit d lmelḥ, alamma d ayen yerwi mliḥ. Atay dagini, gelɛum-as zzit, ma ixuṣ rnumt-as zzit. Dagi ad teṭṭfemt akka, ad s-txedmemt akka, mi d-nejmeɛ akka am tbalut, ṣafi dayen, gelɛum-as zzit. Ad s-rnuɣ aman ciṭuḥ ciṭuḥ, d aftal ad tfetlemt, mačči d aɛjin ad tɛeǧnemt. Dagi ad kkseɣ asemsel, ur ẓriɣ ara amek i s-teqqarem kunwi, nekni neqqar-as asemsel. Ad kkseɣ ciṭuḥ ar lluḥ-agi. Rnumt-as ciṭuḥ ciṭuḥ n waman. Wala tesmiremt ad kent-id-yeffeɣ yeɛjin, aɣrum uquran-nkent ad kent-id-yeffeɣ yeqqur. Dagi d aftal ad tfetlemt akken i d-nniɣ, bac ad kent-id-yeffeɣ uɣrum uquran yetteftutus. Dagi ad t-id-jemɛeɣ akkagini, akken i tettwalimt. Ad ddmeɣ lluḥ-nni anda yella usemsel, ad ɛeddiɣ ad t-mesleɣ. Hatay. Akken i tettwalimt, tesɛa iceqqiqen i leryaf. Ma meqqrit mliḥ mliḥ, xemmemt-as aman gar iceqqiqen-nni, ad tḥemẓemt akkagi s udebbuz-nkent bac ad ɣelqen iceqqiqen-nni. Hatay. Ad tḥemẓemt, ad d-tdewwiremt. Rriɣ déjà aḍajin ad yeḥmu. Atan ad tt-id-qeɛdeɣ irkul akk akkagi. Atay ad ken-awiɣ yid ar berra, ad tt-id-ssewweɣ i berra deg ujardin. Hatay dagi aḍajin yeḥma, ad ɛeddiɣ ad tt-rreɣ ad teww. Nekkini ssewwayeɣ-tt akka d taḥnunt, ma tebɣamt ad tt-tgezmemt d tirbaɛtin, gezmemt d tirbaɛtin. Nekk akka i tt-ssewwayeɣ. Mi tewwa i lǧiha-agi, ad tt-id-qelbemt, ad tt-terremt i lǧiha-nni nniḍen. Hatay dagini ad tt-id-qelbeɣ. Uqbel ad tt-rreɣ lǧiha-nni nniḍen, ad sefḍeɣ aḍajin. Dagi mi truḥ tewwa, ad tt-gezmeɣ daxel uḍajin-agi, ad tt-gezmeɣ. Atan dagini aɣrum-iw yewwa, yeffeɣ-d d azeggaɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-jerrdeɣ, ad s-kkseɣ akk asemsel-agi n sufella, ad t-sefḍeɣ s tezmert-nwen. Bien sûr, ma teɛǧeb-awen-id la vidéo, ur yi-tettut ara s le like, s le partage, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.